nyob zoo hos. Hnub no kuv yuav lug has lug ua txaug kws faim cauj xauv hos faim nas tas yawm txwv. Vim las kws noj tshoob taag puas yog tes puab yuav txhua ib txooj kws ua txaug coj ob yawm meej koob hab ob tug tub laub caw kws paab ua pib thi nkas teem rua kuas cop mus hos tes xum mus yog puab noj nkas teem taag dlaa lauj tes faim yawm vauv cauj npaum puab pais tsev taag tes faim cauj xauv puab yuav txhua ib txooj kws hu coj dlaag num ho lug nyob pem txooj ua txaug puab hos tes koj txau, koj ntaus mov ntaus ntxuag ntaus nqaj hos txo pem txooj hu puab pais nyob peg tes hu ob yawm meej koob, hu ob tug tub laub caw, cov phuj yaim hab kuj laib hos cov tuab neeg quas laug tiag hos tes hu puab nyob pem txooj taag tes koj muab nqaj, cov nqaj puab yeej hlais ca hos tes koj muab nqaj ib leeg ib tug ib tug leeg ib tug taag dlaa hab muab nyaj taag txog tes koj yog tug has, koj yog phuj nam puas yog koj yog tug has tes koj lug nyob ntxaag hauv taag no hab yug yog yaj phij noov nyob ntxaag hauv taag no yuav ua txaug yuav pe hos tes lub lug ua txaug no yog faim cauj xauv tes puab has no xum mus yog yawm txwv, kuv xum mus yawm txwv yog kuv li yawm laug hu laug Xeev Kuam puas yog tes xum mus yog es meej koob npe hu, meej koob yog kuv li yawm laug hab puas yog tes hu tas Ntxum Nplhaib no hos tes ua txaug laug Ntxum Nplhaib has tas hnub no zoo nub zoo nyoog laug Xeev Kuam nwg has tas tso nam muv moog ntxawj tshoob, tso nyuas ntxhais moog ua moob, tso nam ntaab moog ntxawj cua, tso nyuas ntxhais moog ua qhua. Tas teb chaws thaj yeeb tes kwv tij txawm yeej tes ntshe tub ua vaam koj tug ua yawm laug lug xeb tshoob xeb kug txheem tshoob txheem kug los teb chaws thaj yeeb kwv tij tsi txawm yeej thiaj li muab koj tug yawm laug coj lug nraim nam txwv lub khaub txho, txua nam txwv ntaab, lug nyob nam txwv txooj hais nam txwv lug coj qhua noj qhua haus lawm no kuv ntshe tub tab taab kaum koj noob qoob noob txaa noob qoob noob loo hab. Has tas yog muaj ib nub ntxeeg deb muaj ib mos ntxeeg twg, koj tsi muaj tub muaj nyaab koj tsi muaj ntxhais txawb qhua no los tseg. Yog koj muaj tub muaj nyaab muaj ntxhais txawb qhua koj yeej cuam tuaj tsi txug laug Xeev Kuam peb ib npaug kwv tij no los tseg. Has tas yog koj yeej cuam tuaj txug laug Xeev Kuam peb ib npaug kwv tij no tes yog peb tuaj taug peb yam tseem tuaj ntsug koj xab ib tug cig txooj, pauj ib tug qhua. Yog peb tuaj tsi taug no los ntshe peb yam tseem tuaj ntsug koj theej ib lub thaus pauj ib tug ntxuag txug lawm hab ua koj txaug no mas. Tes pe ib peg tes rov qaab tas, khwv koj ua koj txaug hab. Tes pe ib peg hab tes pe ob peg hos. Has ib yaam, has txuj coj tab nees hos tes has thooj nkaus lub dlav le mas hos has ib yaam no le. No tes yog vib thi kas kws faim cauj xauv le hos faim phuj yeev, ua faim phuj xyai le puab has tsi thooj hab, puab has tsi thooj hab.